rekaman, Bang. Kok malah dibawa ke empang-empang gini sih, Bang? Ini soalnya kan kamu penyanyi baru, jadi belum tahu apa sebab dibawa ke ngempang. Ini sebagai satu contoh dasarnya penyanyi di semua dari ngempang. Oh. Misalnya nih ya, air banjir. Soang ini akan makan ikan. Nah, setelah air banjir itu ikan bergoyang. Terus maksudnya apa tuh? Jadi biduan tuh nggak gampang. Tiga persyaratan yang harus dipegang kenceng. Tiga persyaratan. Iya. Apa aja tuh, Bang? Yang pertama, seorang biduan supaya ngetop harus berani mancing. Mancing. Ah. Mancing ini maksud Abang nih? Iya, mancing. Ini kan persyaratan utama. Oh. Terus syarat yang kedua, lihat adanya respon angin yang telah menggebu-gebu pohon kelapa sehingga daun kelapa bergoyang. Nah, ini sebab banyak biduan sekarang bisa goyang. Ah. Bergoyang. Nah, maksudnya apa tuh, Bang? Ya supaya menarik masa begitu banyak, satu contoh soang itu akan makan ikan. Akibat ikan itu kebanjiran, akhirnya bergoyang. Nah, itu syarat yang kedua. Malah yang penting ini syarat ketiga. Tiga? Heeh. Apa tuh? Dia mau kagak nih ya? Sekarang gini aja. Kamu merem, tahan napas sepanjang-panjangnya. Sebelum ada kode dari saya, jangan melek. Oke? Apaan tuh, Bang? Ya, pokoknya rasain aja. Nanti juga ada berasanya. Oke? Siap merem? Jangan melek sebelum ada berita dan kode dari saya. Oke? Coba, meremnya gimana meremnya? Wah, kurang merem. Lagi, dikit lagi. Nah, napasnya tahan sedikit, sayang. Ya. Ayo dong, merem. Ada orang lagi nih ya? Kayaknya nggak ada orang. Udah belum, Bang? Kalau udah merem gini, napasnya tahan. Pokoknya biar pasti ada rasa. Sabar aja sedikit. Aduh. Bukan apa sialan lu. Aduh, kaki gua aduh, patah. Sakit ya, Bang? Aduh, bukan sakit aja. Kena kelapa. Sakit banget. Aja, jangan dibayangin nang entung, nang ening. Ini. Aduh. Hasil juga gua. Aduh, ya, jangan ini. Aduh.